Ok. Ok, nda puya ma gata kana. Oh, salam alaikum. Kulobo, la voix de Bordat kama. Buba konte da question go posé ti pourquoi lenki sirenga nti kananke ndarono nto hay kenya balawunti. Hangara ngari miracle nu nga ɲana accident nu nga serenga kala ali halancudi jogi nga ɲana ali halancudi wattu ngari ni jarandantiya onta moxotiya a su giri do ke loxondiya quoi. O ganta darondini. Parce que Allah gada duxiri, a da saruno ku hillixiri, a da sumpon xiri, a da gidon do xoxono nga kenti worna me daro. Xoron kawami. Xoxo giden na kawa xoxone nga, xoxone na giden daro. Serenga xasa nga ti hari kota bana tan na hakken kine. Ke ga ɲa hari kabila suwai. Sere xirisiya tan na darwa. Parce que Allah da xirisun ka huduyi, na sumpun do xatin ka huduyi, na saruno ku hilli ka huduyi. Tuwano ngemu kendi. Ay mambin nan tuwanan da modin tuwanan do a hoyen cu a su gemu kendi. Respect. Taronde. Hadamare me ɲi go toxo ɲumbe toxonde taronde ɲi. Parce que serenga hakka hohoy duna di Buba Konte ma hino siki. Sere ma hogu tuwaxu ya bada. Nantin tuwaxu nga seke kita ga ma ho kinda kirin baga. Ayi. Sere ma hogu naburi ya bada. Nke da ho kita kita xa maxa ho kay maxa wa seke ayi. Sere ma hogu taronde ya bada. Sere ma tu nke hogu taronde xa sagi loxono. O ma mugu sere su. Donc o da tu daronde ni huwa ya na hadamare men bire no ɲa de quoi. An pasu hohoy. Sere mpogu hohoy ma daronde. Allah gada ko nanti ono kanan kontaro. Wuro o ware ke kamma émission ɲi wodi. Nanti gannin coro ngana ri gana yanka terenda ngana li. Kibi gan kani. Kibi gan maxa na sutan na kine. An na tingida nda kiya kita min paba nda kiya kita min ma nda kiya kita. Ke kota ke saxe do ke habe na ɲagali. Nanti jaxa ke terendira ngi ɲata. Gara ho kita jaxa di xalle ke soni kiya huy. E pandan ke dappe ona xisa ɲugoronda di Buba Konte. Igo ɲugo ana ga kalla. Ala leɲugu sikiya toxo. Aro komo igu naxati. A tinda kara ni taxandi. I su ɲero. Hoho na komo igu hille kita. Ki maxi gaga de komo ku ni yaxi luɲe. Ki ni taxandi. I biranto. Inda daga tuwana sune inda tirinda na ti soro naxati ranta soro sikki taxandi, sikki ranta soro naxati taxandi na ga ɲoro. Xadi gaga, a ga ni xa sin taxandi ti ay ti maxa gage. Ira igo to xibare mugu, a ho ho tu dunati. I daga katta i da moxon kata. I to haba an to nda kare no xen taxandi komo igu naxati a no soro sikki. Leɲugo suna komo igu hilli kita. O nda daga tuwana suna konto ke taxandi. A ti tuwana nta xa kara. Xa soxu suxuba nga nga taxandi. A xa da. Illa nga kara di xira a ti koni gide nga gide li sigi. A kara. A da komo igu hilli raga di kino xoxone si. A ti a ta xa xen taxandi. E giden ti ke xa. A da xoxone su raga ti kitten ŋa di kini giden ŋa. A tan paba ti xoxono kunan ke ɲa hoy. Xoxono ndo komon cunan ke ɲa hoy. A xa n toxo dome. Digame ke wuren ke. Voilà. Bon, donc, a kota ŋa o ɲi hinu ɲana ni toxo me ta. Xallen nan xallen ɲi. Soninko nti mana ma o na me kallinŋondi yan. Xallen ki soron na ko sa koy nanti ay nke ma ni kiye. Ganni ŋa an ɲi suwa ŋa an na kina may. Biton da kara na tamma tuguni a debende daga suwanguma kinay. An ga na irini an na suwanguma lemme go suwa an na ro suwa ke kama soninko na ti jonjogo tare. An ga na ra an na yanqandi kalla xe koy xada ke kini ma tuguni. An na ra wuta na tuwoy xero xa xerilli. A joppe suwa ɲay. An ne ga ga debende an na daga xesa an na kina singa. An na daro yaxaru ɲimenu a kinna ŋa do kenŋa. Nanti ken len doronte ɲaxa da ku yaxare. Soninkara daronde ɲa ɲo kanun cigindini kenni. Nda igo ŋari. Gambi. A ti ɲa banna ŋa ti mama ga da seli ŋen kini ya selin kasante. Ken celi ŋen toxo sane mi ga sugo xobono. I da sugo xobo mi ga jaxe xobono, i da jaxe xobo mi ga na xobono. I da kunna nu a xobo ni ro jula xondi len kan punga su na bure. Maxa ni xu na bure ŋa kaba barke ɲe. An da ga ro ga ntaxa sere daruno lenki. O kite honu barke ntaxa de. O da ho kita de. Xa barke nta de. A ti ga na barke mbugu pari da a ɲa na soyo. An da ro ho bucin na a ɲaana ho xoore ŋa. Bambara ti ke ɲa ra fencini sonŋo ba jama ɲaani. An ga na kita na ra la ke ɲa ra. Xa an ga na xobo Alla ke kunda xobo. Barke ɲaana ti. Ke ga gide ɲaani o. Alla nda barke la. Buba duna ho ho ga duna di barke ga nta di. Amma darondi ya. An ga na darondi. An ga da be su taken kine. Wallahi an ga ɲaana hoy. Musa Dukara ga da keso ke be posa ŋa, timman nan ke ga da ɲaxama la non kanu. Kande ba silla na ti de. Sugo be ga da du doxoto, nan daga laxaburu dimmu ŋa. Tigande ŋa kamandar. On xawa sugo ke tigana quoi. Sugo be ga daga laxaburu ncangara mpay. Tigande ŋa da de. Hore be ga da du toxo na du do ɲaxama la nun kittendi. I siginte ŋa ɲiga ni taxonte ŋa ɲiga. Xa wallahi ganda hadiga nda ko a ti toxo nta kittanga ma perdiya. Dembare me. A ti toxo nta kittanga ma perdiya. A ga na sunke londa nda million ɲeri kita. A na su taxandi ŋa na ti n gida kundu xa a na ti n xoxone. Toxo nta kittanga ma perdi mene. Le 19 de septembre. L'an 2009, le 17, 19 septembre, l'an 2019, 10 ans déjà. Soron mamu ga yi. Ken do lenki na ga photo ɲa hay soron profil ŋa. Soninkara na kunda ho sire ŋa ne maxa nda bono an wona nimisi de. Xa nda yi on ta to. Dembare men caw. Voilà, an da giri xa da kalla. A ke ɲa nti toxo nta kittanga ma perdiya. Voilà, xurna kanan kondero, hallanken nan xatara. Xa walla an ga ma kanan kondero, hallanko an ga na ri. I na loxono de, ho honto bakari. Kiya nan jabu ŋa, Buba Konte. Salam alaikum. Borda tire moda xa kuɲi, ho xa munda tarlay. Alhaji Ahmed Silla ga tini Kande ba Silla, o wa taxunu, an kamo lungure, sallahu, wa xa kuɲi na xa tiga na xa xanta. Xananu ŋa me karanga, ho ma bono. Salam alaikum. Cheikh Oumar Dramé wa yere, Buba Konte yere, Kande ba Silla yere, Alla toxo ŋa yere, a jallingen xa wa yere. Wallahi. Sere ɲi go Alla tigana kota yi go, amma masa ɲaxo ŋa. Ma simma bire ke noxondi, ndo hunun kuru lemme ŋa, o ta taxunu me kamma. Ke ɲa ni Muhammad me wa me kamma yere, tora sunta walla tigana, xay me walla tigana, ɲaxalin ni ɲaxalin ɲa, e ga na ti ɲaxalin ten na imben pute, a laxanji ŋa ma kari so, a noxonji ŋa karini. Wallahi nda Alla tiga, n ga na hari kara lenki a ma suntu Dramé se hawa se nta kalla ga yimme. Awa ke ane, assalamu alaikum, wa do me. Ni dunka ɲi ga xondi. Samori Touré de mu jaabi ko ndo min nan tan daga katta na kada. An toujours sikki xara be marha ni ma. I ga ni raqen ko yi, i ga siga sokar. I ga marha ku jonko i ten na. Xa jare ken daga na mo kata. Jare ke, a da soro 12 wara do jare ke batte ŋa. I da sinu ŋutu, i tere ni ga ni siga so i da yanqa. Jare ke ga ra ga yanqa, i ga ra jinkini ya, i ga yanqi ni tanon to bandi na ɲige. A da danta ke ke kiyande. Siga so baten ba. A ti Samori Touré an ti lakanda. Nan tan nan pakaren to ani leki. Wujunu sikki marahan colle ani maxa. I jonko inten na siga soyi. I ga ni katu siwanka. Jamba i ganta silamaxunte. A ti jare ke da a tana mini di marahan. Jare ke da ga marahan wutu na koye. A ti ke ni ke maxa mexen do solle ɲa ke heti marahan. Wi saxa xumbane suxuba ya marahan colli sikki koyna. I ga na bane raqen koy anta toxo. A ti jeliba bisimilla, a ti n da soro 12 kina ŋa, an nan tanun tumandi ti ke ŋa. Jare ke ta da ŋa a ti Touré mande mori. Ba Bemba jare ŋa ta xona, a ti ke heti Touré, a ti ken Traoré ni. A tan toxo ti i komo. I ke sare ma sere ɲa ga Samori ga. I nta xa sere ɲa ga no di ga kalla Samori ga. Samori sababu ɲa ndi kerti ga soro 12 kiti. I na ken barkan coxandi Samori ya. I nta soxanda ken da. Ba Bemba ga ta xona a ti marhaba. Ba ta wara ta da tonŋu ɲa ko. Ille nga kare ga soxoban pono ndugu ta ti na jare ke xiri, i da jare xiri a di ta. A ti n paba ga kallan na ga wuɲere. N paba di n toxi ya do ɲama. A ta ɲi goro ga gina. An da ti Bemba, i ga moxo be di ni siga yi kundu ɲa. I ra me ge, i ra me ga nti ni siga. A na goro n paɲa wuta na taxi me. I na daga faxad. I na kira ga gina. An ti tirindi i ge ba da xuye ba ta an ti tirindi. I nda ri ma nda ho be kini na kini. Xa xuɲe. A ti kalle nga ray kota ba ti ni xiri, ti xiri. A ti Bemba i ti na ma tanka kati ho har na xanu, ho ga kata ngar na xanu. A ta kara. A ti gida da de ma xumu sahinte ni. I ti nta de ma xun kini sahinte. I ti na kina i na gollon dabari. A ti me ɲi su anda ɲaana tini da, gida ke tini da. A na dolo ɲamini, dolo mbutali ɲi me di. An da ti ya minni nda taxara xenŋa, an da hogo, a ni xume ɲa hakana, husi ya xondi, tanke ne xaw yeye. An ta tu nanti ke hogo, an ta xa bakira xenŋa. A ti ni do ko kampe ɲi ni ya xon cusa. A taxa marandi xa xo ɲeri. A taxa kalla kota ba di xiri. A ti bemba i ti na ma, a ti hoga kata ŋa na xo, ndanga kati ho na xo, ndi ti ya ni. A ti soron da simme tu may hay tampiya la xella gare. I ma ga hinki. I nda daga golli, i nda hobenu kita, i nda daga tiyen xobo, i nda soro maga botoxe, i ni ma yigandi, i nda dugu ti i ni ma soxondi. A ti maga kalla kota be, a taxa di xiri ti bemba i ti na ma, a ti hoga kata ŋa ri na xo, nda ga kati ho ri na xo. A ti daga na ko samori da, ti nda ke mara ha bani ra ken ko ya ta a penti, an da benta an taxa toki. Jaren ga tawo da ko e tiɲa de. A ga daga ko samori da, a ti hate ke a tallanta da. Tubabu lina xa xu ɲeri a ɲaana Mali mara konto be, bembar mara a kontay. Taga ye be ga ɲa maxa kundu. Seran cugo ɲeri a na darwaye ŋa. Golle mexe leme lanta botono. Tubabu kontay. A daga en palle ni ga négocier na cebara ga me konta kena. Mbay ke beti patron puy. Non. A ga daga da ko Samori danŋa, Samori di ya dan taxu sa ma kiɲa bemba yi. Ayi, a ma kiɲa yi, a da toxono. Bari ke ŋa na ndi sere ran tanda. Non. A ga da ku bari ku sikki be ko. Kunde sere ndi sere su ran tanda. A di barken kara. A ma yagu. Sikaso be bamba. Awa saka Sikaso. I taxu, taxu ku yille yani. Kira ɲaxare na toxo ni Siga. Ki yere ni Siga kaɲa, Sikaso wure ni ke ɲa, Siga kaso. Sikaso wure ni ke, a kutu.